Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn dua ayŏng adơi kơmơi kiăng ră ruai tơlơi čun biă, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ră anai ta ƀuh lŏm ta yơh kơ tơlơi ñu ngă mơdĕč mơdar plư kơ ană ƀuôn sang Đêga. Anŭn hrơi anai dêh. Hrơi anai mơ̆ng tơm brơi yơh. Hrơi tơm brơi yơh. Tui kâo kiăng ră ruai tơña biă kơ ih, kơring ih dih yơh. Xã Čư̆ Rơkăm ñu iâu phát động ñu lĕ công chúng yơh. Anai ñu dŭm mông. Laih dơ̆ng ñu nao pĕ mơkai, pĕ tơmŭn ană ƀuôn sang ta. Pă anai hĭ čư̆ gơ̆t lĕ hmua gơ̆t. Gah lĕ čư̆ tông Bai Wang mơi, Yuan iâu lĕ Bai Meh anŭn. Bai Meh lĕ čư̆ ti anŭn. Ƀing kiểm lâm tơi anŭn. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă dêh. Yua anŭn sui thun jun blan yua hơget ñu huĭ biă mă yơh tơlơi pơhiăp dua ayŏng adơi ta anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ ñu huĭ kơ ta tơ ñu iâu phát động công chúng. Ană ƀuôn sang Jrai ta lĕ iâu pơƀut mơnuih. Ană plơi pla anŭn kiăng ñu hmư̆ hiăp ñu pơtô, anăm brơi hmư̆ ôh tơlơi hiăp ayŏng adơi ta dŏ mơ̆ng Thái Lan anai, lĕ wơ̆t čar Mi, mơsĕ mơ̆n. Yua hơget ñu huĭ lĕ, tui ih tơlơi čun anai dêh. Tơlơi anai anŭn jing tơlơi yua kơ ñu dŏ blan ala dih, ñu ngă tơlơi soh laih lu laih. Ñu mă met wa khŏm duôn ta, pơdjai blah mă lŏn hmai djuh ta. Tơdah yua čư̆ seng kreng pơtao gah kơmơi anŭn, pơtao gah čư̆ lŏ ung ñu phă pih laih. Ñu phă pih ƀuôn sang ta ngă hma, lĕ mă krư̆ đĭ dih, đĭ ñu thu. Ƀing Yuan đĭ dih kông tơnơ, đa mă hai bánh xe công lý, ñu ƀu mă ôh. Ñu čum čum pơgăm hĭ, ñu mă tơlơi djŏ ană Jrai ƀai ta anŭn yơh, ñu mơdah đĭ ƀa arăng dih. Tơlơi soh anŭn tlă ană Jrai ƀai ta. Lĕ anŭn lŏn ala ta, met wa khŏm duôn ta ñu bih, ñu pơdjai, ñu pơrai mơ̆n. Anai ñu huĭ lĕ, yua kơ pơanăp dih lĕ arăng khao lĕ kŏ ñu. Arăng khao kŏ ñu, ƀing bảo an, ñu hơi dŏ ƀơi Liên Hợp Quốc dih anŭn. Arăng khao pih lĕ arăng ƀuh ră mơar dưm, arăng ngă kơ ƀing đaŏ, pơdjai ƀing ƀuôn sang anŭn, arăng mơdah đĭ pih ƀing ñu laih. Anai ñu dŏ ƀơi dih anŭn jing ñu ƀu thâo ngă ƀơi anăp dih anŭn. Jing ñu mơdah ră ană plơi pla dih, yua tơlơi phrâo anŭn tloh kŏ, tloh kŏ laih. Kŏ ñu prah čai, prah čai ta yơh. Anai ñu ngă kơ ƀuôn sang dih ngă. Ñu ngă anŭn yơh čang kơ ƀuôn sang ta huĭ. Huĭ anai. Huĭ anŭn čang kơ hmư̆ ñu yơh, đăm hmư̆ ôh. Anai ñu lĕ kơ ayŏng adơi ta anai ñu lĕ đăm hmư̆ ôh. Anŏ mă ču, anŏ mă lư ñu lĕ. Ñu pơ̆i ƀlŏr lah. Hiư̆m ta mă ƀlŏr. Ih ƀuh mơta anŏ kơ rŏ ñu hơi. Mơ̆ mơta anŏ nao ngă kơ ƀuôn sang ñu tơmŏ. Ñu đôč či nao plư ƀuôn sang ta ngă ƀai anŭn yơh. Jing ta lĕ mơ̆ng tơm brơi. Ñu nao phát động ƀơi anŏ. Mơ̆ng 8 mông lah. 8 mông. Laih anŏ. 8 mông guah hăt lăm. Tơm guah lah. Guah, ơ? Yua tơlơi kơ sa hrơi lah, kơ brơi ƀing ƀuôn sang aduh lăm tơm yơh. Biă ană kơ ñăk mơtam, biă ană kơ lơkê mơtam ƀơi sang phản động, anŏ sang văn hóa tơlơi anŏ. Sang văn hóa tơm ta Jrai tơlơi sang rung. Sang rung ta kơ. Ñu iâu ñu ƀu klĕ. Văn hóa ñu lĕ. Klĕ sang văn hóa anŭn. Dưm rup Bác Hồ yơh, dưm anŭn. Lá cờ yơh, dưm anŭn. Jing ƀuôn sang ƀơi nao ta jing hĭ. Pơ ñu rĕ, eo mơthưr rĕ ƀing ƀuôn sang anŭn, jing ƀuôn sang kơ nao, anŭn kơ mơtleh kơ anŏ nao anŭn. Pơ mơ̆ anŏ đa tơpai, đa anŏ anai dih yơh, đa ƀing tơpai, tơm tơpai anŏ ƀơ̆ng mơtam yơh. Laih phát động ƀuôn sang, tơ brơi ƀuôn sang hmư̆ anŭn. Brơi ƀai aduh, brơi anŭn, brơi ƀuôn sang aduh, song pơjut pơjut yơh. Ƀuôn sang anŭn. Pơ ƀuôn sang kơ lĕ, ñu eo lĕ nao yơh kơ, ñu lĕ heng pơthâo glông, hong pơthâo ƀăng. Lĕ kơ ñu tiai anŭn nao yơh. Tơma ñu anŭn ƀuôn sang, ƀing ih kơ nao yơh, brơi ñu mơ̆ ôn, mơ̆ mơnŭ, mơ̆ sai, ƀơ̆ng yơh, đăm hơi yơh. Tơma riăng kơ anŭn tơpai mơnam, ñu đa ngă čai. Ñu mơnam tơm kơ hai mơnam. Ñu brơi ñu mơnam lah li dua li anŭn. Hai ƀơ̆ng mơnam anŭn. Hai đăm hơi ƀuôn sang. Ñu lĕ tŭ tŭ, ƀuôn sang ta. Pah pah dŏ tui ñu phát động công chúng lĕ ñu mrô sa lĕ ñu kiăng tŏ ană ƀuôn sang ta ƀu brơi hmư̆ hiăp ta. Hmư̆ hiăp ta ôh. Ñu lĕ ƀing anŭn lĕ. Ñu lĕ anai ñu lĕ sar anŭn ƀu ñu tơmŏ thâo hră ôh. Tơma ngă đĭ mơdah đĭ phaih đĭ kơ ƀuôn sang ta. Tơlơi kâo kơ ƀu thâo hră, tơm ñu mă krư̆ kâo. Kiăng mă krư̆ ƀơi. Tơm čang mă krư̆ kâo. Tơlơi yua kơ ñu huĭ kơ lĕ tơ ñu tơm ñu mă krư̆ kâo, ñu eo ñu rŭ mơdŏ phát động. Anŭn yơh. Ƀu anai yua kơ ñu huĭ kơ lĕ tơ ñu eo ană plơi pla ƀuôn sang mơdah đĭ. Lĕ mơnuih tơpă hiam anŭn. Yua ta ƀu thâo pơdah hă tơlơi tơpă hiam ta kơ ƀuôn sang. Ƀu ngă tơlơi mơak mơñai ñu kơ ană plơi pla. Anai anai ngă lĕ ƀu brơi ƀuôn sang hmư̆ lĕ arăng thâo yơh ñu Yuan. Ta kơ Jrai kơ arăng thâo yơh ta Jrai. Ta arăng lĕ mơnŭ lĕ kơ mơnŭ yơh. Bip kơ thâo yơh kơ bip. Bip ñu kơ thâo ôr ngă anŏ čep čep lĕ. Bip ngă bip bip ñu kơ ôr. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai kơ ñu Yuan anŭn. Či ngă mơčhor pơgŏm hĭ anai kơ thâo hmâo lĕ. Arăng thâo yơh kơ hơdră ñu ngă kơ ƀuôn sang. Lĕ anŭn tơm ưm anai, mơ̆ng ưm anai. Ƀing Lâm Trường, Kiểm Lâm, ƀing Y Dũng anai. Y Dũng, Y Hoàng anai. Anŏ Y Thinh anai. Ƀing ñu hơi anai, Y Ka anai. Y Ka, ƀing Jrai ta anŭn Y Ka anŭn. Anŏ Y Ka ƀuôn anai ñu. Gah anŏ Phú Thiện anŭn ñu lah. Plơi Črung, plơi anŭn anŭn. Anŏ lĕ anai hanh anŭn, ƀuôn Črung Pơnan. Y Bông lĕ, ƀuôn Bông mơ̆ ñu. Ƀuôn Nông Siu ñu, gah ƀuôn Bông anŭn ñu. Y Kuai lĕ ƀuôn Čik. Pơhmâo hăng Yuan yơh, Yuan đĭ nao dih mơtam mă mơkai ƀôn sang gơ̆. Ƀôn sang gơ̆ ĕp pơhŏng, ƀôn sang gơ̆. Anai khĭn lĕ, ñu hmâo tơña jing, hmâo tơña. Đĭ nao dih ñu hơi nao, dih lĕ tlâo pơpŏng dih đaŏ ôn lah. Mă ƀă sat kơ yŏng đĭ, yŏng đĭ yơh. Ngă gơ̆ hơi hmâo lơkâo mơ̆n dih yơh. Tui lĕ ƀing hiam ƀing tơpă lĕ. Anŭn ƀing anŭn ƀing dŏp jing tơ ƀôn sang. Lĕ kơ mơi kơ ƀing dŏp, mơi kơ tơmô dŏp ngă kơ ƀôn sang ta hrăp nao ƀôn sang ah. Ƀing anŭn ƀing dŏp, ƀing anŭn ƀing kơtư̆ juă. Ƀing anŭn mă lŏn ala kơ mơtao ta pơdjai mĕt wa khŏm tuan ta. Ƀuh yơh ñu nao mŭt lŏn hmai djru ta mơ̆n kâo ngă tơ anŭn ñu čang yơh. Tui lĕ ƀing tơpă hiam lĕ. Tui ƀing lĕ. Tơm lĕ mơ̆ lăp lĕ anŭn tơm čoh kơ ta kơ lĕ. Anŭn pơthâo lăp pơ tơm mơ̆ ngă mơdah đĭ. Tơm ta tơmô lăp mơ̆ tơmô ngă kơ ƀôn sang ta čơnăn ôh. Anŭn yơh. Dua tơ̆ng tơmô kơtư̆ juă Yuan ôh. Pơ ñu lĕ mơ̆ lăp đại học lĕ. Lĕ lăp 12 lĕ. Lĕ ngă bruă nhà nước lĕ. Ñu ngă kơ ƀôn sang anŭn. Tơm tơ ăm ñu ngă anŭn. Ƀing thâo khăp ta pap ƀôn sang ngă hmua tleh tơnap anŭn. Yua kơ čar Thái anŭn. Ƀing ñu mơñă kơ ƀuh lah. Yua tha nao công an ñu krip kiăng tơm. Brơi brơi hŏ. Lĕ anŭn brơi hĭ prăk hŏ. Brơi anŭn ƀơ̆ng trŏn, brơi em năm trŏn, anŭn kơ ƀuh kơ. Anai yơh ƀôn sang kơ ngă bruă ngă hmua thun kơ mơ̆ thun anŭn lĕ. Đĭ anŭn dih ñu mă yŏng, mă yŏng kơ sat kơ ƀuh lĕ. Pĕ mơ̆ng ta mă lah mơ̆ kâo. Ƀuh yơh. Tui tơlơi tơm tơ, tui lĕ Yuan tơpă jing tơ ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ thơr, tơlơi mơ̆ jan anŭn lĕ. Mơi tơmô ƀuh čăm mơ̆ ƀôn sang mơi. Mơi ning, mơi khăp, mơi pap. Arăng tơjuă ƀôn sang mơi. Mơi mơdah anai mơ̆ mơi lĕ kơ anăk ƀôn sang mơi tơmô. Brơi ƀôn sang mơi đuaĭ wĕ mơi lĕ. Brơi ƀôn sang thâo răng mơi lĕ. Đăm mơ̆ Yuan ôh, mơi lĕ tơm anŭn đôč pơ yang tơ ƀôn sang. Mơi lĕ ƀu brơi mơ̆ Yuan ôh. Yuan klin, Yuan klin, Yuan mơ̆ miền Bắc tih. Yuan Bắc Kỳ anai, anai kơtư̆ juă ta. Yuan plah mă lŏn hmai djru ta čăm prai ta, prai lŏn ala, prai mĕt wa khŏm tuan ta. Ñu jing tơƀuh lĕ nao, anai ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Anai ñu lĕ ƀu brơi mơ̆ ta, ƀôn sang ta ƀuh lĕ, ƀôn sang thâo lĕ. Dua tlâo ta dŏ pơ anai ngă. Yua ñu nao ƀơi sang anŏ kâo anai ñu năm plư mơ̆ anăk kâo ñu lĕ brơi Covid ñu lĕ. Prăk pơmô anŭn. Ñu lô ñu lĕ. Prăk pơmô ñu lô. Anai yơh prăk. Ñu pĕ prăk sang anŏ kâo mơ̆. Mă prăk yang tui kâo mơ̆, mơ̆ trăm mơi, trăm mơi ñu thu. Anai ƀuh yơh, tui prăk ñu lĕ. Mơ̆ yang tui ƀôn sang. Lĕ tơpă anŭn brơi kơ ƀôn sang prăk. Ñu mă anŭn yơh, ñu ngă kơ ta dơ̆ng. Djăp nŏng ta prăk anŭn ñu đa tơ lĕ ngă anŭn. Ñu mă anŭn ƀôn sang soh lah. Yuan ñu tơmô, Yuan ƀlŏr thăm ôh mơ̆ng akŏ ñu dih. Mơ̆ng akŏ. Mơ̆ng akŏ, mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng. Ngăn Nguyễn Phú Trọng djai lĕ. Djai yua kơ dơ̆ng nơh thăm ôh thăm nhung lu đơi, anŭn djai anŭn. Čang kơ kâo thê arăng lĕ ôh lăm tơmô ngă đa dih, arăng ƀuh lĕ. Tui bruă hrơi anai dơ̆ng kâo pah pah dơ̆ng, bruă hrơi anai lĕ mơguah, tơpăn mông mơguah. Sơkai Tô Lâm. Brơi mă lŏn kơ anih Đắk Nông. Anai rŭng ai anai lah. Hrơi anai nao mă lŏn ană ƀôn sang kơ Jrai đôč yơh, mơnuih Pơnông. Jrai anŭn lĕ gơ̆ ƀu hmâo sĭ ôh lŏn lan, săm gơ̆ng čĕ lŏn lan gơ̆. Tah sang gơ̆ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh tui ih ƀuh ră anai tui tơm dih yua sơkai Nguyễn Phú Trọng. Anŭn tui hơdip ƀơ̆ng lŏn. Pơ sơkai Tô Lâm hơnai đĭ ƀơ̆ng hloh tơ ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Ñu đĭ bruă ka hmâo thun ôh, ka hmâo blan ôh. Lĕ sĭ lŏn ană ƀôn sang ih. Ñu pă tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp tui anŭn tơlơi, yua tơlơi ayŏng adơi ta, ană plơi pla ta ngă ƀu tui. Samơ̆ Ơi Adai ñu mơ̆. Lĕ ƀing gơ̆ kơnơ̆ng mơ̆ trĕ lian ñu. Arăng lĕ tơmŭn thâo rai mơkai mơ̆ thâo brŭ. Tơm kơ đe čar lŏn ala arăng ƀuh. Arăng djă. Ơi Adai mơ̆ mơta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi gơ̆ ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆ kơnơ̆ng mơ̆ mơ̆. Ƀing tông tao, ƀing tun ơi yă ta mơ̆ rơm đă rah hlâo ƀuh mơ̆. Tơm tơlơi ñu ngă arăng thâo ƀiă yơh. Anai, anai arăng lĕ anai. Hrĕ ñu, hrĕ sat lĕ ƀuh, ƀuh sat yơh. Hrĕ phĭ lĕ ƀuh phĭ yơh. Ƀu hmâo ƀuh hiam dơ̆ng ôh. Tơlơi anŭn Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀuh yơh anăk sĭ mơ̆. Anăk sĭ mơ̆. Đăm lĕ kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dơ̆ng. Lĕ ham lĕ yơh. Yuan anai, tơlơi Yuan, tơlơi tui kâo ƀuh anai dih, tui kâo ƀuh ƀing Yuan anai lĕ anŭn ñu ƀu hmâo dŏ sui ƀơi lŏn čar. Yuan pia ƀu hmâo tồn tại dah Yuan anai lĕ. Yuan dah hơget lĕ, hlâo dih ñu blah tơ̆ng ñu pô yơh. Ñu mă ih thâo hơnai ƀing Yuan hơi ngoại hơnai prăp pĕt phŏk tong pih lĕ. Ƀing ling kơhan ñu ih ƀuh ƀing, ñu yua ƀing hĭ djru prăk từ thiện anai dih. Từ thiện pơ anih lŏn čar Việt Nam anai lan tràn lĕ. Kơnơ̆ng hơnai tơgơ̆n anŭn, ñu yua cơ hội chín mùi. Anŭn dih yơh kâo ƀuh. Yua kơ ta thâo anŭn lĕ, Yuan ñu ƀu kiăng, Yuan ñu tam ih rŭng hơnai. Lĕ Yuan ñu tam ih prăp mĕt djru ƀing mơnuih tơnap tap. Brơi thông tin anai thông tin adih, kiăng klưh kơ đảng ñu. Anŭn ta kơsem lăng mĕt wa ayŏng ƀôn sang, mơi ayŏng adơi kơ mơi anai luăt rơwe, krong mơi rơwe. Mơi hmâo nao blah, hmâo nao tôl ôh. Hmâo mơ̆ sa hrơi mông ƀơi hlơi lăp. Yuan ñu pô yơh, ñu pơnah ñu. Mơi anai kơnơ̆ng dŏ pơ rơngiao anai, anŭn mơ̆ sa lĕ mơi mơtă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Brơi ih thâo weh đuaĭ hĭ. Bruă kơ Yuan pơgôp. Bruă kơ Yuan pơgôp, pơgôp ih, bruă kơ Yuan pơčŭp čô ih, ih weh đuaĭ hĭ. Lăm brơi ñu pô. Ih khŏm nao, ƀuh ñu nao pơ ih, ih khŏm mă rup tơ ñu. Leh dơ̆ng ih brơi kơ cung cấp kơ mơi, ƀôdah ñu mă lŏn, ƀôdah ñu pơgôp ih đaŏ, ƀôdah ñu pơgôp ih ngă kơnuk kơna, ngă công an, ƀôdah cán bộ anai dih anŭn, ih weh. Yơh lah. Mông anai anăm ngă ôh, yua dah mông anai ñu hlơr laih. Yơh lah. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ih ƀôn sang ah, lŏm mơnit mông jưh, tơlơi jơt lĕ, mơi bơni abih bang ană tring, mơi hŏk mơak ih, tơm biă mơnit mông, kơsem lăng mơi mơdah anai. Jrai New Free bơni bang, bơni abih bang.